นี่ค่ะทุกคนอุปกรณ์ชิ้นใหม่มาอีกแล้วอันนี้เป็นเครื่องหั่นไก่นะคะหั่นไก่หั่นเนื้อหั่นหมูนี่นะคะใบมีดตัวใบมีดที่เราเลือกมาเป็น 0.5 มิลลิเมตร0.5 เซนติเมตรนะคะสำหรับใช้หั่นไก่หั่นเนื้อสำหรับทำอาหารคือเลิศมากไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปตัวนี้เขาก็จะมีที่จัดมาใส่ไปเลยจะได้อันนี้จะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะเวลาเราใส่ไปเดี๋ยวไก่ที่เราจะเสียบนะคะเราจะเอาทางนี้ลงส่วนไก่ที่เราจะเอาไปทำกับข้าวเราก็จะเอาทางขวางลงนะนี่นะคะขนาดชิ้นไก่ก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวนี้เราไปหมักแล้วก็ไปเสียบเป็นไก่ทอดอันนี้จะเป็นไก่สำหรับไปทำอาหารนะคะก็จะหั่นมาเป็นชิ้นประมาณนี้ถ้าเราใส่ทางขวางชิ้นก็จะได้เล็กกว่านะเอาไปทำอาหารกำลังดีนะต้มผัดแกงทอดได้มันเลิศนะคะสำหรับเนื้อนะคะเราก็จะไปหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อนแล้วก็เราใส่ตรงให้ลายเป็นลายขวางนะใส่ลงไปแบบนี้อือฮึชิ้นเนื้อที่เราได้มาเอาไปต้มผัดแกงทอดนี่คือเลิศวิธีการถอดล้างก็ง่ายๆนี่ถอดปลั๊กแล้วนะก็เอาอันนี้ออกนะคะเปิดตรงนี้ออกมาน็อตที่มันอยู่ตรงนี้มันทางไหนล่ะใบมีดนะคะก่อนล้างเราจะแช่น้ำยาล้างจานกับน้ำเย็นนะคะไว้สักประมาณ15 นาทีนะคะแล้วก็เอาแปรงนะคะขัดตรงช่องที่อาจจะมีเศษไก่หรือเศษเนื้อติดนะคะแล้วก็เอาน้ำฉีดออกนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งไว้ให้แห้งแล้วก็ประกอบกับไปในเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้เรามาขายของกันสัปดาห์นี้นะคะพยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศที่ฝรั่งเศสจะร้อนมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนเข้าร้านนะค่อนข้างจะเร็วประมาณ8 โมงครึ่ง9 โมงคนก็เริ่มเดินเยอะนะคะจากปกติสักประมาณ10 โมง11 โมงคนถึงจะเริ่มมาเนาะวันนี้เราก็ทำสลัดโรมาค่อนข้างเยอะเลยช่วงนี้ก็ประมาณ100 ถึง 120 ชิ้นนะคะแล้วแต่ว่าเราจะมีเวลาทำเยอะขนาดไหนเนาะแล้วก็เราก็ทำสลัดบอบุนมาเพิ่มแล้วก็กับข้าวก็จะเน้นเป็นกับข้าวที่เป็นพวกผัดมากกว่าช่วงนี้แกงกะทินะคะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าอากาศร้อนนะคะขายไม่ค่อยดีส่วนกล้วยทอดนะคะเราก็ลดปริมาณลงมาแล้วก็ไปเน้นทำพวกสาคูมะม่วงสาคูเมลอนหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแทนนะคะเพราะว่าคนค่อนข้างจะชอบซื้ออาหารที่เย็นๆทานนะคะตามที่ได้บอกไว้นะคะช่วงต้นคลิปว่าเราจะไปขายงานเกษตรแฟร์นะคะเสาร์อาทิตย์ เมื่ออาทิตย์ที่21-22 มิถุนาที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่าวันแรกนะคะคือเฟลมากอากาศร้อนสุดๆเป็นวันแรกที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะประกาศให้ขึ้นเป็นแบบระวังความร้อนนะคะคนก็เลยไม่ออกนะคะวันเสาร์เราทำสลัดโลไปประมาณ200 ชิ้นนะคะกะว่าอากาศร้อนคนจะต้องทานสลัดโลแน่ๆสรุปทิ้งค่ะได้ทิ้งประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่าไม่มีคนเดินเลยซึ่งงานนี้เป็นงานประจำปีของพวกเกษตรกรต่างๆนะคะปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาเคยไปขายปีที่แล้วเขาบอกว่าขายดีมากขายดีแบบตั้งแต่10 โมงจนถึง5 โมงเย็นนะคะเพราะว่าเป็นงานเฉพาะกลางวันเนาะ10 โมงถึง5 โมงเย็นไม่ได้พักเลยเพราะว่าคนเยอะมากคนต่อแถวยาวแต่คือปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุดเพราะว่าอากาศร้อนมากๆนะคะพุ่งถึง38 ถึง 40 องศาเลยนะคะในบางช่วงของวันเนาะทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ออกมาเดินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมของไปเยอะอยู่วันเสาร์เพราะว่าคนที่เคยไปเขาบอกว่า
คนเยอะเราก็เตรียมไปเต็มที่แต่สรุปว่าขายไม่ออกไม่มีคนนะก็เราเตรียมอะไรไปบ้างผัดไทยมีหมูทอดนะคะหมูทอดกะเพราเนื้อแล้วก็มีแกงมัสมั่นไก่แล้วก็มีสลัดโบบุนนะคะมีสลัดโลแล้วก็ของหวานซึ่งเรามีประสบการณ์จากงานโชว์รถที่ครั้งที่แล้วนะคะที่เราไม่ทันกันแล้วก็คราวนี้เราก็เลยทำกับข้าว3อย่างแล้วก็ทำปริมาณค่อนข้างเยอะกะว่าแบบอยู่กัน2คนนะคะกับดาเมียงก็งานนี้เราไม่มีคนมาช่วยเนาะอยู่กัน2คนดาเมียงแล้วก็มีแม่ย่ามาตอนบ่ายๆเนาะก็กะว่าเราทำอาหารรอบเดียวคือเสิร์ฟยาวสรุปคือแกงมัสมั่นหม้อใหญ่ๆนะคะทิ้งค่ะเพราะว่าเราอุ่นร้อนไว้ตลอดนะคะแล้วอากาศมันก็ร้อนด้วยข้างนอกตอนเย็นเราก็เลยตัดสินใจทิ้งแล้วก็สลัดโลมันก็เก็บไว้ไม่ได้เราก็เลยทิ้งไปอีกเหมือนกันนะคะส่วนหมูทอดเราทอดไปเรื่อยๆเราทอดทีละ3 โล3 โล 4 โลก็คือหมูทอดค่อนข้างขายดีแล้วก็ผัดกะเพราเนื้อก็ขายดีนะคะขายได้ก็คือไม่ได้แบบขายดีมากแต่ว่าแกงมัสมั่นคือเต็มถาดทิ้งทั้งหมดเลยนะคะก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นบทเรียนแต่ว่าวันอาทิตย์นะคะกลับขายดีเนาะพวกสลัดพวกอะไรอย่างเงี้ยคือวันเสาร์เรามีฟู้ดทรัค5 ที่นะคะ5 เจ้า6 เจ้านะคะแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจว่าอากาศมันร้อนขนาดนี้คือไม่เสี่ยงมาดีกว่าเขาก็กลับไปก็วันอาทิตย์เหลือแค่3 เจ้าก็มีร้านเรามีร้านเบอร์เกอร์1แล้วก็มีร้านเครป1นะคะทำให้วันอาทิตย์เนี่ยกลับขายดีซะงั้นคนออกมาเดินค่อนข้างที่จะเยอะช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะของก็คือขายหมดละก็ได้กำไรนิดหน่อยนะคะสำหรับงานนี้แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องมันเป็นความเสี่ยงนะคะสำหรับเวลาเราออกงานคือเราไม่รู้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงจะมีคนเยอะไหมซึ่งต่างจากตอนที่เราขายของที่ตลาดเนาะถ้าขายของตลาดคือเราจะรู้ว่าตลาดนี้ต้องเตรียมของไปเท่าไหร่คนจะมาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเราไปแบบเหมือนเราไปเสี่ยงดวงเอาอะเวลาที่มีงานแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีทำให้ถ้าเกิดออกงานครั้งต่อไปเราก็ต้องเช็ค1คือเช็คในเรื่องของตัวงานนะคะว่าเป็นงานใหม่หรืองานเก่ามีคนค่อนข้างรู้จักไหมระยะทางที่เราจะเดินทางไปนะคะแล้วก็สภาพอากาศนี่คือค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็เราต้องดูด้วยว่าในวันเดียวกันในวีคเอนด์เดียวกันน่ะมีงานอื่นๆจัดรอบๆเนี่ยเยอะไหมเพราะว่าวันที่มีจัดงานนะคะงานเกษตรแฟร์ที่ผ่านมาคือ20-21อ่ะเป็นวันเฟสเดลามิวสิกของฝรั่งเศสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองเล็กๆเขาก็จะจัดงานกันเยอะเลยอย่างพี่ขาวนะคะพี่ขาวตอนแรกว่าจะไปช่วยก็คือแต่ว่างานชนกันพี่ขาวก็มีงานตอนเย็นวันเสาร์เหมือนกันก็เลยไม่ได้มาเนาะแต่ก็สรุปว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้ไปร่วมงานแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยมาร์เก็ตที่แบบต้องจดจำไว้เลยว่าคราวหน้าเราจะเตรียมตัวยังไงเนาะAlors, une nouille sautée aux légumes. Et puis après, un truc avec les trucs un peu épicés là. Oui. Voilà. Alors, nous épicés le classique. Bonjour, s'il vous plaît. Bonjour. Bonjour. Ah ben, j'ai l'attitude, hein. Oui. Voilà. Je vais prendre un peu de croquette. C'est poulet et crevettes. Hop, messieurs, dames, bonjour. Bonjour, monsieur. Un poulet. Tac. Pas de soucis. Un tac. Une sauce. Une sauce. Bonjour. Donc, il nous fera vanilla sur 32, s'il vous plaît.
Ouais, c'est pas mal. Pour plus que ça. 3 brochettes. Allez, c'est gentil. Ouais, ça permet des fois pour les clients qui aiment beaucoup et qui me demandent de pouvoir en mettre. C'est tout bon pour moi au niveau du règlement. Passez un bon week-end. Merci. Oh non, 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 ça, elle sait qu'elle va manger, donc elle prend. Bonjour. Vous savez quoi? 3 brochettes. Ok. Bien pris. Donc 6, s'il te plaît. Merci. Nickel. 3 brochettes, 4 épinards. 6 samosa. Jusque-là, j'avance. Bonjour, c'était pas bon? En fait, on a parlé de 4 beignets de province. 4 beignets de on a oublié un peu. À quoi? C'est tout ce qu'il vous fallait? Ah oui. Donc 2,50 €. 3 brochettes. J'avais tapé. Samosa. Et il reste que les beignets de toilette. Hop. Et voilà, c'est nous. Ah, la jeunesse de France est à nos portes. Bonjour messieurs. Comment allez-vous? Ça va. Ça va? Ah là oui, c'est un peu chaud. On va toujours se plaindre. Non, c'est français. On est thaïlandais aussi, Alice. Ou alors c'est qu'elle est vraiment devenue française. Enfin bon, bref, dites-nous. Au moins les 4 brochettes, si vous avez une 5e, ça aurait été génial. J'en ai d'autres. Super. Je check ma cuisson. Merci, bonne journée. Dans 3 minutes. Si vous voulez peut-être de côté, puis je repasse. Ouais. Je vais faire ça. Hop. Donc t'en voulais 5. Oui, 5 GP. C'est quoi combien, maman? Ensuite, 5 autres maintenant. j'ai tout. On met que des poulets? Crevettes, excusez-moi. 5 crevettes? On peut faire des crevettes. Comme beaucoup, hein. Mais bon, ça permet de faire autre chose aussi. Je propose autre chose. Aujourd'hui, vous avez. J'en ai plus. J'ai beurre sauté oignon. Boucher vapeur. 2 bœufs sautés oignons. Les deux. Nouilles sautées classiques, nouilles sautées épices et un riz. De chaque. Et un riz. Allez. La semaine prochaine, on n'est pas là, on a fait. C'est le commissaire agricole. Vous n'avez pas chômé encore. J'ai plus le droit au chômage. Ça, c'est bon. Autre chose? Ce sera tout? Eh ben, allez. Je vous facture ça et je vous prépare ça dans 5 bonnes minutes. Hein. Vous avez le temps de bonne année. Oui, c'est poulet. Hop, donc il ne fera 56, s'il vous plaît. C'est parti. Beignet de légumes ou banane? Tu peux sauter aux oignons? Eh ben, c'est magnifique. On se dit à tout à l'heure? À tout à l'heure. Merci. Il me reste que Vous des- passez sur le côté hein, tout à l'heure. Ok? Donc une boîte de nouilles, une boîte de bœuf et 2 rouleaux de printemps. Messieurs, dames, bonjour. Mais, hop, avec ceci, ce sera tout.
C'est en carte. Allez-y. D'accord. Le premier samedi, dimanche, culture, après. Avec les beignets de couleur 21, s'il te plaît. Oui. En fait, je viens de réduire parce que j'ai allumé et d'accord. On fait les brochettes de fruits. On peut faire des brochettes de fruits. Si tu veux manger des pâtes thaï faites en direct, les pâtes thaï qu'on va, sont faites ça là-bas. Je pense que c'est fait. Monsieur, bonjour. Et puis nous, ça nous permet voilà, de faire que des plats pour les gens. On propose autre chose. Donc Sabaï a fait les pâtes thaï. Et puis moi, je m'occupe, j'ai fait du bœuf sauté. Et on travaille avec les produits avec les Amiens. Ouais, ça va cartonner. Voilà. Ouais, merci. Hop, bonjour. Donc on a 2 brochettes et un rouleau. Oui. 2 brochettes et un rouleau. 2 bambous. Allez-y. Et sauce qui correspondent dedans, le choix d'un côté, gardez votre argent. Passez un beau week-end. Derrière, au revoir. Bonjour. 2 rouleaux. 2 rouleaux. 35 € s'il vous plaît. Hop. Et voilà. Oui, j'ai mis les sauces, ne vous inquiétez pas, c'est mon job. Bonjour. Il y avait quoi? C'est la commande. Ok, très bien, petit chef. 15 minutes de planète. Les légumes. Très bien. On est bon? On valide? Parce qu'il a commandé 28 €. Je vais prendre 4 sauces. Vous restez pour manger, c'est bon? Hop. Je vous prépare votre sac. Avec ça? On va prendre 2 parties de Et voilà. Merci d'avoir passé commande. Bonne journée. 4 samosas et de riz. 4 samosas de riz, ce qui nous fait 4,80 €. Allez, dites-moi. Ça, On va les mettre ensemble? c'est tout bon pour moi au niveau du 2 crevettes restaurant. de porc. Voilà. Merci à vous. Au revoir. Poulet ou crevettes? Au revoir. On s'arrêtera là? On s'arrêtera là. Il sera 17 €. Et ben ça arrive. Bonjour. C'est beignets crevettes. Oui, oui, oui. C'est bon pour moi. Avec ça? Passez une bonne journée. Vous avez les sauces qui correspondent dedans. Le NMC, le nem poulet, crevettes. 2 crevettes? Oui, Vous les mettez ensemble? C'est pareil? Oui, c'est pareil. Si c'est possible. Ouais, c'est bien. Ah, ça va. Le nem crevettes. 2 au porc. Je vous prends des petits beignets de salade. Banane. Salade. Comment? On met ça? Oui. Oui. Je vais prendre une... les nouilles, grillettes, un riz. Un mot de banane. Voilà, tac. Allez. Hop, et un riz. On est bon? On est bon. Bah, on sera ça tout de suite, c'est déjà fait. Ouais.
Oui. Allez, je te l'envoie dessus. C'est tout bon au niveau du règlement. Super aussi, la petite défaut derrière. Ah, c'est gentil, c'est moi qui l'ai fait. Ça, c'est pas des conneries. Non, c'est des non, en fait, si tu veux, je l'ai créé en imagerie, et puis après, on l'a envoyé à la boîte pour qu'il l'imprime sur un grand autocollant et qu'il nous colle. Oui, donc c'est le truc français. La réflexion, les images placées, etc. Après, attends, Oui. il y a Mia qui m'aide au jour d'aujourd'hui à le faire. Mais ouais, je voulais un peu faire un dessin pour que ça plaise un peu aux enfants, aussi, tu vois, des photos classiques qu'on voit partout. Et je me suis dit, voilà, c'est ça, on va faire un peu géographique. Ah oui, moi j'ai le paiement, donc c'est bon aussi. Allez, on est d'accord. Ciao. Vous avez mis de la sauce soja dans le poulet. Oui. Ou allez à part. Ouais, de toute façon, il faut la faire travailler. Et après, c'est la Mettez-en au fur et à mesure. Kilo de plus. Et puis alors, 12 beignets de légumes. Allez. Normalement, dans toutes les nems, il y a la sauce soja. Avec brochette de poulet, sauce soja. Les samosas, il n'y a pas de sauce soja. Mais les beignets de crevettes non plus. Non. C'est pour ça que je les prends. Ça marche. Et vous m'avez dit beignet de légumes? Oui, il n'y en a pas non plus. Hein. Non, c'est que le sel et un peu de sucre. Le 6 ou 12 pièces? 12. Bonjour. 12 beignets de crevettes. 12 pièces de légumes. Ouais. Et 2 nems épinards. Et 2, je sais pas quoi. Et puis la mota. Voilà, c'est ça. Et ben, ce qui nous fait 17,90. Bonjour. S'il vous plaît. J'arrive. Je prépare le sac. Ouais, ben nous, faut pas qu'on aille doucement. Le samedi, Alors mettez ces parts. pas du tout. Ouais. Et vous prenez ça comme ça. Voilà. Avec ça, Passez un bon week-end là. merci. Ouais. C'est le premier. Eh ben tant mieux. Eh ben tant mieux. Bonjour. Ce qui nous fera 21,60 s'il vous 3 plaît. brochettes. Ouais, je vais être simple. Avec ça, En plus de ça. Allez, c'est gentil. Bonjour. Je vais prendre 3 brochettes de Ouais, puis poulet. ça me permet des fois pour un client qui 3 brochettes de poulet. de pouvoir en mettre. C'est tout bon pour moi au niveau du règlement, passez un bon week-end. Merci. avec ça. Oh non, ça, c'est qu'elle va manger donc elle prend. 4 épinards. Bonjour. Vous savez quoi? 3 brochettes. Ok. Merci. Donc 6, s'il te plaît. 4 épinards. 3 samoussas au bœuf et 3 aux légumes. Super, merci. Bon week-end. 3 brochettes, 4 épinards. 6 samosas. Avec ça, je prends Pardon? 8 de poulet. C'est tapé jusque là, j'avance. Rebonjour, c'était pas bon? Et en fait, on a fait un essai. Et c'était bon ou pas?
Non, on a oublié un truc. À quoi? Crevettes ou poulet? C'est tout ce qu'il vous fallait? Donc 2,50 €. Pas d'intérêt, on fait le plats. On va vous mettre les plats, vous les verrez directement dedans. On va. Et bon, ok, vous avez les couvercles dessus, donc ça c'est pour vos deux riz et nouilles. Voilà, et puis après, vous avez il tout manque ce qui est à deux la fin. nems, Et il nous manque 2 nems légumes. Parce que j'ai renversé le plateau, du coup. Et 2 On peut mettre des samosas ou épinards? Ouais, épinards mozza. Et ben allez, on les lance. Donc voilà. ก่อนเลิกตลาดวันนี้นะคะ เราก็ได้ออเดอร์อาหารเลี้ยงวันเกิดนะคะสำหรับ40คนนะคะก็จะมีข้าวผัดเส้นแล้วก็มีปอเปี๊ยะซามูซ่าไก่ทอดกุ้งทอดนะคะสำหรับ40คนเนาะก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะวันนี้เขาบอกว่าจะให้เราไปส่งตอนเที่ยงแต่ว่ากว่าเราจะเลิกตลาดก็ประมาณบ่ายครึ่งเกือบบ่ายสองนะคะก็เลยบอกว่าถ้าคุณสะดวกให้มารับที่ตลาดเนาะเราก็จะทอดให้สดๆร้อนๆนะคะเพื่อที่จะได้ไปรับประทานกันแบบว่าอร่อยๆนะเขาก็มารับที่ตลาดเราก็จัดการทำให้เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีจ้า Mars à juin. Après, il y a plein de facteurs qui rentrent. Oui, mais on est à la cave, on est après le château en fait. Là, Là ou en bas du château? non, plutôt hein. Au-dessus. Au niveau du gîte en fait, des terrasses du château. On est juste en face. Donc là, personne risque de tenter. Donc ouais, puis même si vous faites le bordel, faites-le. Il y a un village qui dit... il en faut. Hein, il en faut. Moi ce soir j'ai prévu de quoi faire gros bruit.
Ouais, on est bon, il y a ça, là j'ai tout sorti. Hop. Hop. Est-ce que tu veux qu'on mette dans une glacière noire? C'est peut-être plus facile pour le transport pour lui? Oui. Eh ben, voilà. Il faut pas hésiter si vous voulez visiter la cave. C'est le moment, elle est ouverte. Hein. Oui, oui, ben, sans compte, ça va être un peu repos. Elle est ouverte. Hop là. Du coup, on va te mettre ça là-dedans, ça sera plus facile. Merci. Je pense. Ouais, je... Hop là. Je vous ai remis notre boîte de légumes parce qu'il nous en reste pour les beignets de légumes. Un autre box, tu veux dire? T'as offert un box de légumes. De légumes. Ouais, c'est bien. C'est bon, ils s'en sortent avec la bagnole? Ça rentre? Et ben voilà, on a tout.